Sabab ka pasti meunyoe geureubah lôn nyan, ka pasti geupike lôn jameun, oh watée rayeuk meunyoe hana péng. Hai hôi na nyang taboh nyan. Geuboh na lima ta Abdullah. Nyoe tajak u keudè meunyoe hana péng, nyang tajak hi lé ureuëng Dullah, ateueh tuha ateueh nèk lah. Geuboh na lima teuh Ismail. Nyang rayeuk ôn tajak u keudè meuhana péng, nyang tajak hi lé ureuëng Mae, teuh tuha nèk, bukan meunan. Tapeudong itangen bèe reuôh hanjeuet ijak gob, jangan lé ureuëng teupo rangkeue peudong nyang meutajak hanjeuet. Geujaweueb lé ureuëng bak keudè kupi atra Mae nèk lima ôn, meunan bah. Tapi meunyoe Lamborghini teupo, tapeudong keu meuseujid, teuh meugreh, meujangak-jangak ureuëng, tari moto nyang hantom taeu. Teupo moto nyang 33 miliar yum saboh, teuh buka pintoe meujungkat lagée sayeuep pesawat keudeh u langét. Teupo moto nyang dateng. Geujaweueb ureuëng lé seumayang atra nyan Ismail Mauni, bah. Atra tajwid roh ma makhraj leungkap wab nasen. Nyang keujeuet ureuëng jameun lahé aneuk, hana geuboh nan lagak-lagak aneuk. Si hai hôi meuhana péng, maka lahé itam geuboh nan si itam, lahé putéh geuhôi si putéh. Meunyoe panyang geukheun si panyang, meunyoe paneuk geuboh nan si paneuk. Meunyoe inong-inong nyang tari-tari geuboh nan si buleuen. Meuhana lagak geuhôi si hém, kuatai teumé geuboh si cungong nyang meunan teungku. Jadi meunurot keujadian, ureuëng laén lagée geutanyoe cit, ya awak laén teuh lahé aneuk reubah rumoh, nyang iboh nan aneuk itimar tumpang ya awak nyan. Meunan lahé aneuk ipo angén, iboh nan aneuk itampu balon. Teungoh lahé aneuk teukai raya, iboh nan aneuk sinaga. Paih lahé aneuk mumang mak kureueng darah, nyan iboh nan aneuk diputar-putar. Watée lahé aneuk awak nyan teungku beukah ijama iboh nan aneuk peunjahitan, nyang baru keujadian jaweueb lagée geutanyoe. Jadi pada saat uroe nyoe Teungku Siat meudua galém blah-blah menit, ulôn tuan nyoe sebagai seunandong merantau ibarat layang-layang nyang putôh taloe peurahô patah keumudo, terdampar ke daerah Teungku nyoe rencana keuneuk adakan acara biôh. Rencana bak manusia nyang po rencana Allah. Geupeugah dalam Al-Quran, "Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Geutanyoe beurencana, Tuhan po rencana. Khairul makirin, seuneugak-neugak rencana Allah. Meunyoe ka sesuai rencana Allah ngon rencana manusia, baru terjadi la yuqifu li amrillahi syai'un. Hana terhenti saboh buet bila Allah berkehendak. Nyang na bak geutanyoe hanya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rencana ureuëng Aceh uroe nyan meumandum seluruh ureuëng Aceh nyang na di Aceh. Rencana Teungku Aceh beujadeh merdeka. Nyang ubena ureuëng Aceh bandum rencana Aceh beujadeh merdeka. Tapi karena Allah galom rencana, ka keu Aceh ipeungeut lom di Jakarta, teungiek-ngiek sampai uroe nyoe mantong lagée biasa Teungku. Sehingga geupeugah bak ayat nyang laén lé Tuhan, "Wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama." Nyang keurija lôn ngon Tuhan kheun kah, bila lôn ka lôn keurija, baru kah jeuet ka keurija. Geupeurkuat deungon hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tataharraku zarratun illa bi idznillah." Hana meugerak saboh zarah keucuali izin Allah. Jadi pada seupôt uroe nyoe, bila Allah neuizin keupada ulôn tuan reuncana keuneuk adakan acara bôk di nanggroe nyoe, nyoe berhubung watée pih ka trôh, ulôn tuan mulai deungon a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Bismillahi tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwata illa billah. Setiap buet nyang tapeubuet geumulai deungon bismillah. 6666 krék ayat Quran Allah peutreun geubagi 114 surat geukumpul pada 30 juz, 113 surat Quran nyang na bismillah. Jadi salah saboh surat di dalam Al-Quran nyan hana geubôh bismillah di dalam. Sabab nyan surat Taubat. Setiap perbuatan talakukan pertama di awal permulaan didahului dengan bismillah. Penutup buet nyan hana lé bismillah. Jadi surat Taubat nyan meunurot ulôn tuan surat piôh buet nyang keujak hana bismillah lé. Jadi malam pada uroe nyoe teungku-teungku, saudara-saudara, siat meudua gai 15 menit. Ulôn tuan uroe nyoe na ulôn tuan keuneuk peuleumah padub-padub boh peristiwa keajaiban alam. Sabab nyoe ulôn tuan nyoe geukheun lé ureuëng tuha meukat mi péh beulangöng, cakok ureuëng inong meukat ija, meukat eungkôt meupeue lalat, meukat ubat peugah haba. Jadi ulôn tuan uroe nyoe teungku, ulôn tuan keuneuk peuleumah padub-padub boh peristiwa keajaiban alam. Nyang maksud keajaiban alam, perbuatan yang terjadi di luar logika akal manusia. Nyang bila lôn peugah na gajah bak lueng siribée gadeng, nyan hana ureuëng patéh, hai lôn akal. Tapi ngon ilmu Allah tidak bisa, tidak ada yang mustahil. Nyoe nyang geukheun keajaiban alam. Cuma geutanyong lé ureuëng bak ulôn tuan, corona itamong lam keajaiban alam, meunurot ulôn tuan corona itamong. 221 negara serangan penyakit corona, ureuëng ka 4 juta leubeh ka meuninggal seluruh dunia. Negara nyang paleng carông lam dunia, Amerika jih nyang paleng jai maté. Ka 2 thon berjalan penyakit corona, ubat gohlom meurumpok, penyakit gohlom dihikalon, iraba pih han meuteumong, sampai uroe nyoe mantong masih ada yang meninggal. Nyan itamong lam keajaiban alam. Cuma na ureuëng berpikir nyan dari Cina teungku penyakit nyan. Penyakit nyan dari Cina lagée Allah peutreun Quran. 20 juz Allah peutreun Quran sigohlom Rasulullah. 10 juz Allah peutreun Quran semasa Rasulullah. Jadi, trép Quran geupeudong 10 juz, 22 thôn, 2 buleuen, 22 uroe. Padahal 10 juz Quran, 10 uroe, kan jeuet sijuz siuroe. Pakon harus 22 thôn? Jadi, kullu syai'in sababa, setiap perbuatan punya sebab. Jadi, turunnya Al-Quran mempunyai asbabun nuzul, punya sebab. Jadi, penyakit corona nyan Teungku sebab sagai bak Cina. Penyakit ka na pajan masa. Allah nyatakan dalam Al-Quran, "Ma asaba min musibatin fil ardi." Hana keunong saboh musibah di ateueh donya nyang geupeugah lé Allah, "wala fi anfusikum," atawa ateueh diri manusia sekalipun, "illa fi kitab," kecuali meutuléh di kitab azali. Jadi, penyakit nyoe Teungku ka awai ka na. Pajan masa? Masa Allah nyatakan, "Iza arada syai'an ay yaqula lahu kun." Watée Allah geunyatakan kun, ka meutuléh penyakit di azali, penyakit corona nyan. Lahé sagai thôn nyang ka lheueh bak Cina Teungku. Teuma nyang boh nan corona Cina cit kon. Ya, nyang boh nan corona Tuhan cit kon. Nyang boh nan corona ureuëng ahli penyakit. Tabloe batée incin, tatanyong bak ureuëng plah batée. Nyoe batée itam, nyang itam nyoe peue batée, takheun bak ureuëng plah batée incin. Nyan blackjack geupeugah. Nyang mirah itam nyan, nyan biosolar. Nyoe nyang kuneng nyoe, nyan batée apel. Nyoe nyang mirah, nyan delima. Jadi nyang boh nan batée nyan ureuëng ahli batée, nyang boh nan peunyakét ureuëng ahli peunyakét, boh nan kayée ureuëng plah kayée. Takoh kayée saboh gréh tapeugah keu papeuen 9 ôn. Lhée ôn mirah, lhée ôn kuneng, lhée ôn putéh. Taba u peukan nyang lé ureuëng, nyang mirah nyoe padum siôn papeuen nyoe, 150 ribée, peue bak nyan, meuranté geupeugah. Nyang kuneng nyan, nyan meudang jeumpa. Padahai ban 9 ôn nyan bak tampu, warna kayée sagai berbeda. Jadi nyang boh nan peunyakét ureuëng ahli peunyakét, nyang boh nan kayée ureuëng plah kayée, nyang boh nan batée ureuëng plah batée. Jadi meunyoe meunan peunyakét ka awai ka na Teungku. Cuman abu bapak teman saudara teungku-teungku sekalian, nyan atra nyan untuk tabuka bacut cerita masalah peunyakét abu pesan. Jadi mari lôn tuan lé nyoe lé siat. Nyoe uroe nyoe lôn tuan keuneuk peuleumah saboh peristiwa keajaiban alam. Sabab keajaiban alam bak ulôn tuan na ulôn tuan ba saboh manusia nyang lahé ulée bak pruet. Nyoe ajaib. Meunyoe na ureuëng peugah manusia lahé timoh ulée bak pruet hana ajaib, nyan dawa. Ureuëng meunyoe timoh ulée bak takue lazem, tapi bak pruet timoh ulée nyoe nyang geukheun ajaib. Lôn tuan tanyong lé lom, bila aneuëk geutanyoe lagée nyoe lahé pakriban? Pernah geujaweueb lé ureuëng daerah Kota Sigli, meunyoe aneuëk lôn lahé lagée nyan Teungku, lé mita seudeukah mantong geupeugah. Nyan, di ureuëng Aceh neukalon teujeunoh adik-adik lôn tuan, até lahé aneuëk geumeudoa beuhamel peurumoh, beulahé aneuëk cacat, bèk payah hareukat. Sabab di Aceh hék that ka mita péng nyoe. Nyang paleng mangat mita péng di Aceh nyan keureuet mita seudeukah. Sabab jih bèk salah Teungku, ubena donya lam donya lôn kalon lôn, nyang ubena lôn jak lôn, baik bak TV takalon, nyang paleng jai ureuëng mita seudeukah nyoe di Aceh. Sabab abu, karena pakon, abu pesan sekalian, susah that ekonomi Aceh ka uroe nyoe. Maka ureuëng geumeudoa beulahé aneuëk beucacat, bèk payah hareukat, namanya mangat mita seudeukah. Lôn peugah ilôn daripada tameudoa aneuëk teulahé cacat lagée nyan, meunyoe beu-o takeureuja, tameukawen ngon inong buta mantong. Peuet boh inong buta tameukawen saboh lé ureuëng Aceh, hana sah, hana salah ngon agama, hana meulanggar ngon negara. Sigoe meunikah aju bang peuet, bèk tameudoa aneuëk beulahé cacat, tameukawen ngon inong buta aju. Nyang meunyoe peuet boh inong buta tameukawen, uroe Rabu tapeudui sibrée saboh. Óh nyan taba keudeh u, atau lakée mah keudeh u Meureudu saboh. Óh nyan tatiek keudeh u Samalanga saboh. Tatiek keudeh u Lamdingin bak Pajang Keue saboh. Jadi, dia saya beungéh tugaih nyang reueh ureuëng inong di saboh-saboh teumpat. Ataupun beutahu. Peugah bak ureuëng inong, "Soe nyang lé mita seudeukah keunan lé woe teumalam." Nyang cit uroe hana pajoh bui meuteulé woe keu Nabi ngon lé seudeukah. Boh daripada dia meudoa aneuëk beulahé cacat, kau tameukawen ngon inong buta aju. Teuma meunyoe peuet boh inong buta tameukawen, keu lagée leher tu dua boh dak keubah rumoh. Nyang kalian keajaiban alam. Jadi nyoe lôn lakée mah, karena pakon? Sabab meunoe lôn tuan peugah ilôn, nyan na saboh peristiwa treuk manusia lahé beuntuk asée, wajah, badan manusia. Sedangkan geupeugah lam kitab, geutanyoe meunyoe lam donya lahé, geutanyoe lam donya akhlak lagée kaméng, uroe akhirat jeuet keu kaméng, akhlak lagée leumo, uroe akhirat jeuet keu leumo. Keujadian daerah baru-baru nyoe Teungku, mak ilahé, mak itari, yah itari lahé ngon wajah asée tuboh manusia. Tapi bila mana lôn tuan peuleumah tanyoe kon lah menghina, bèk kon menghina, keupeue cit, ngat tateupeue lé Tuhan berkuasa. Tuhan jeuet geupeukaya ureuëng gasien, jeuet geupeugasien ureuëng kaya, jeuet geupeuteuga ureuëng leumoh, jeuet geupeuleumah ureuëng teuga, jeuet geupeuhina ureuëng mulia, jeuet geupeumulia ureuëng hina, nyan Tuhan. Meunyoe mulia lôn tuan lakée meubat Teungku, saudara ulôn tuan, Presiden kedua Soeharto nyan sép mulia. Ngon Nabi Muhammad mulia jih. Tapi watée geupeuhina lé Tuhan uroe nyan, ngon kaméng mulia kaméng. Nyan soe keuneuk tambeh. Ya, kapai ya tanggung Jakarta. Masa Soeharto bangké ureuëng Aceh ngon bangké asée, mantong meuyuem bangké asée. Maté asée ngon geubuka poh asée lom. Maté ureuëng Aceh masa Soeharto, bèk tadeng geubuka poh. Talakée idin tatanom bangké manyét, itimak nyoe lom teuga-teuga teumpat ngon ureuëng nyan. Watée geubri mulia lé Allah, donya itreun jak peumulia. Nyoe lôn tuan peuleumah teungku kalon. Nyang keujeuet maka meunyoe meunan ureuëng kaya jeuet geupeugaséh lé Tuhan. Ureuëng kaya, ureuëng hina jeuet geupeumulia. Meunyoe kaya nyoe Aceh ithée lé kafé kaya. Bloe kapai dua boh peumeurdeka ureuëng Aceh, peumeurdeka Indonesia bansa Aceh. Nyoe jinoe na meuh geutanyoe di Jakarta bak pucôk Tugu Muna, sumbangan ureuëng Aceh keu Jakarta. Ipasoe lam seujarah han meurdeka Indonesia meunyoe kon Aceh bloe kapai dua boh. Lôn talakée mah Teungku, nyoe seujarah teucatat. Uroe jéh Aceh teukaya di Indonesia. Uroe nyoe insya Allah manusia termiskin di Sumatera nomor dua bansa Aceh. Nyoe Allah bekerja keu geutanyoe. Nyang keujeuet uroe jéh kon tanyoe sabe ngon uroe-uroe Aceh teusok lidah keu babah kheun keu Jawa pajoh gutée. Jéh Jawa pajoh gutée keu uroe Aceh. Meunyoe na Jawa lam moto geurubak ngon keu geupeudeuh, Jawa kontrak. Nyoe meureuta kalon peurjalanan ekonomi Aceh uroe nyoe insya Allah hana treb lé bansa Aceh nyoe ka jok ngon abée Teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah Tuhan jeuet geupeugét barang keupeue. Mana ureuëng peugah bak ulôn tuan Teungku, pane na gasien ureuëng Aceh kaya. Ureuëng kaya di Aceh dua droe sagai. Nyoe jeuet tapeutanggung jawab. Dua droe ureuëng Aceh kaya. Nyang peurtama peujabat, nyang keudua toke sabu-sabu. Nyang kaya di Aceh. Nyang uroe nyan lam warong kupi weuek péng 5 juta sapo bak lôn tuan. Ipeugah hana raseuki kamoe, péng 5 ribée sapo. Bék teukabô kah 5 juta ka weuek ka peugah 5 ribée, meurôh barang taba ipeugah. Barang kamoe barokon A1 2 M siteungoh ibloe sikilo. Nyoe 2,1 ibloe. Peue barang ka meuhai that, dum hana meuhai dum na. Isuet lam kantong bajée lam warong kupi peuleumah nyoe barang nyoe. A1 2 M siteungoh sikilo. Teuma geutanyong lé ureuëng lam warong kupi weuek péng sabu-sabu. Tanyong lé ureuëng di Samalanga gata raya pesantren na sabu-sabu cit sagoe nyan. Meunyoe nyan teungku tanyong Abu Lahab di Arab kilahé kai bana Aceh. Teuma amah hana peue tabangka sabu-sabu, hana peue. Nyang sabu-sabu hana masalah, nyang hanjeuet tamong teroris, nyang itimak beureutoh utak rumoh-rumoh yah itu. Sebab teroris hana péng. Meunyoe sabu-sabu inoe jeuet. Idrop lé polisi, ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam penjara. Untuk keudeh jeuet kerja sama peugah pabrik. Nyang ka mangat nyang sabu-sabu. Sebab ipeugah lé Cina meunyoe asèe mantong ipajoh ék urusan mantong mangat di Indonesia. Kecuali asèe ka glak keu ék nyan baru susah Cina. Geupeugah lé ureuëng nyoe han itong péng lé inoe Teungku. Kiban han itong peureulée péng hana keunong cara keuneuk itong. Geutanyoe bak lomba neudara keunoe u gampông nyoe. Ijak aneuk muda ijak ma bak punggong. Nyan lôn ada hai lôn krong, pi lôn krong. Padahai bak punggong imak peue beungéh teuh. Puna keunong punggong ngon meulapék ngon luweue bah imak keudeh pakon. Beungéh tuah hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, kaso-kaso tabloe tayue lheueh aneuk teubajée teuh malam. Hai itong sen hana keunong cara. Meunyoe keunong cara bagi dua awak nyan, awak nyang peureulée sen. Nyang keujeuet nyang kaya dua droe, droe pejabat. Pejabat inoe bèk tingkat DPR, tingkat ini keuchik mantong kaya. Saboh M ijok péng ijok kawin situntun. Tapi lagèe keuchik gampông lôn, keuchik gampông lôn kaya keuchik mak ketua PKK, ayah bendahara, adoe sekretari. Nyang piléh ureueng bangai sidroe gampông butuh apa. Habéh laju péng nyan. Lé mugrib baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun." Amin, keu ramé-ramé dah. Bang ka kaya, jak abu rumoh, jak peugah. Nyoe abu ka jeuet jak rumoh, ka jeuet jak wara, gata ka lheueh hareuta beudosa ngon Allah. Di abu meunyoe lheueh péng bèk u Arab, ya, tanyong barokon teuh Jepang kan. Nyoe kana toko, kana galon, kana sawét, teupo takue ka ring tajak nyan. Nyan jak tanyong bèk jak u Arab. Peubuet Arab ya unta teumeutôk keudeh ngon péng gob. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah bak Teungku, ureueng kaya dua droe sagai. Hana leubeh, bèk salah Teungku. Nyoe lôn tuan lieng sa Teungku kalon. Manusia termiskin di Sumatera, Aceh nomor dua. Lôn lakèe mah, makanya pai peugöt Aceh dalam bahaya. Ya, nyoe tapeugah bacut sira tameuka ubat. Sabab meunoe meunyoe neupeugah droe na hase. Beudôh droe ya cok mik mikrofon ya peugah lagèe lôn peugah nyan kira pungo. Tapi meunyoe lôn hana kira pungo sabab ureueng meuka ubat. Jadi lôn tuan masa Soeharto pernah idrop lé Koramil, idrop lé polisi. Tanyong keupeue neupeugah haba? Ngon jeuet lôn meuka ubat. Keupeue neumeuka ubat teuma? Ngon jeuet lôn peugah haba. Keupeue neupeugah haba? Ngon jeuet lôn meuka ubat. Keupeue neumeuka ubat? Ngon jeuet lôn peugah haba. Jadi lôn peugah haba nyoe untuk meuka ubat, meuka ubat untuk peugah haba. Meunyoe droe neupeugah kira pungo hana buet teupeu. Oh, pane ureueng pungo ka rusak. Tapi meunyoe lôn ka kira ureueng meuka ubat, nyoe pat neukalon. Nyoe Aceh dalam bahaya. Nyoe tabuka bacut sejarah sabab pakon lôn peugah meunan. Geutanyoe Aceh Teungku lôn tuan lakèe mah nyoe Abu Tabi pengertian Aceh lam bahaya kon prang. Ilôn RI ngon Aceh lôn tuan beurani beusumpah hana lé prang. Peugah lé nyoe taék lau glé, tabeng parang, tacah uteuen jeuet, meunyoe prang hana lé Teungku. Salah saboh butir keusepakatan Helsinki ubena beudé bak awak GAM koh. GAM hanjeuet mat beudé, kiban muprang, bak GAM hana lé beudé. Teuntara, polisi, Brimob, Kopassus, itamong u dalam Aceh igulang beudé. Hanjeuet teurimong gob keu lé lagèe barokon. Awaknyan ba beudé uroe nyoe lagèe ureueng Aceh jak u Medan that rincong, kon tôp-tôp ureueng bèk gurôk taloe kayém. Teuma meunyoe di GAM hanjeuet mat beudé, di teuntara na beudé hanjeuet teumak gob lé, jalan teuh prang Aceh. Hana lé prang. Setelah teken perjanjian Helsinki RI ngon GAM tanggal 15 Agustus 2005, sikureueng droe ulama tasawuf berpendapat di Aceh. Ulama lhèe droe di Aceh. Ulama fiqah geukheun ulama syariat, ulama tauhid geukheun ulama hakikat, ulama tasawuf geukheun ulama makrifat. Sikureueng droe ulama tasawuf berpendapat di Aceh, lé damé iréng ngon GAM situasi kondisi politik Aceh geupeugah mantong sejuk-sejuk seuuem. Nyoe kon pertanda perangai RI, saudara. Kapeue cit Teungku? Lôn tuan lakée meu'ah. Setelah perdamaian RI ngon GAM di Helsinki Teungku, Abah Posa ipeugah lé u Jakarta, ureuëng Aceh lagée keubeue ipeugah. Alhamdulillah, hana ipeugah lagée bui. Nyoe ipeugah lagée bui lam keudè pih jadi jali poh lé ureuëng nyoe. Lagée keubeue ureuëng Aceh. Keubeue hana pernah iteupeue droe teuga. Meunyoe iteupeue droe teuga keubeue hana iteuntaba bau blang. Itanyoe ureuëng Aceh sendiri hana teupeue droe teuga teuma. Maka Abah Posa sekalian, karena geutanyoe keubeue meunyoe iteupeue droe teuga keubeue hana iteuntaba bau blang. Itanyoe tateupeue teuga keubeue maka taboh talée idong bak idong keubeue. Igob iteupeue bansa Aceh teuga, tapi saudara lôn di Aceh, sampai ngon singoh beungoh hana pernah geuteupeue droe geuteuga. Skenario diatur, dipeuleueh lah uroe nyoe ulama ngon ulama, rakyat ngon rakyat, GAM ngon GAM jipeupaki di Aceh. Nyoe lôn tuan lakée meu'ah, mengaku atau tidak, inilah realitas. Nyan pat neukalon. Nyang keujeuet Abu Abah sekalian, lôn tuan lakée nyoe nyang ipeugah Aceh dalam bahaya. Nyoe na ureuëng peugah nyan awak meukat ubat. Nyoe utak-utak profesor, utak-utak jenius, utak-utak rektor universitas di Banda Aceh yang mengatakan Aceh dalam bahaya Teungku. Nyoe lôn tuan buka bacut, nyoe kon meukat ubat lôn tuan. Lôn tuan meukat ubat kurang leubeh 46 thon. Umu kana 72 thon, lahé 49. Ubena awak meukat ubat banmandum ka maté. Ubé nyang tuha-tuha, lôn tuan sidroe teuk tinggai. Baroe han maté, maté cit. Man 72 ka umu, tameudoa ubanyang. Meunyoe 72 thon umu tameudoa panyang, Teungku lôn lakée meu'ah hana peue meudoa lé. Lagée ureuëng inong raya pruet 9 buleuen, peue meudoa? Meudoa 11 buleuen. Ma pruet 9 buleuen ka preh lahé sagai peue doa 11 buleuen lom nyan. 72 thon umu preh maté. Datang meudoa pih hana geuteurimong lé Tuhan. Meunyoe geuteurimong doa lé Tuhan, lôn yakin ureuëng Banda Aceh han maté meusidroe. Lé mugreb baca doa, "Allahumma tawwil umurana," insya ka maté Teungku. Geuyue meudoa lé Allah wajéb tameudoa, tapi geutanyoe geuteurimong kon hak geutanyoe. Hak Allah nyang geubri, kon hak geutanyoe. Meunyoe geuteurimong doa manusia lé Tuhan Teungku, lôn lakée meu'ah, nyoe tuan-tuan mumang uroe nyoe. Ipai nyang ka buya i Pula Padé lam blang, Capli lam blang, Timon Dewa lam blang. Ureuëng Pula Padé geumeudoa beuujeuen, ureuëng Pula Capli bék ujeuen. Teuma meunyoe teurimong doa untuk nyang ka buya, payah peugah cara malaikat bak keunan Capli kok. Nyang keujeuet geuyue meudoa lé Allah wajéb tameudoa, pemberian bukan hak geutanyoe, hak Allah. Lôn tuan lé hana tameudoa dosa atas nama peurintah. Lôn tuan 72 ka umu Teungku. Masa Soeharto idrop 21. Lé polisi, lé SGI juga pernah, lé Koramil. Pernah ineuk timbak lhée goe. Ma hana maté lom, gohlom trok ajal. Nyang takira ka maté, maté hana payah peujuang. Woe beudôh jak éh bék jak sahoe. Meunyoe ka trok ajal maté, maté. Sabab geuyue peujuang udeb, maté hana payah peujuang. Taka trok ajal maté keudroe. Ma meunyoe teungoh tajak-jak iboh paleuet lagée uroe nyan, nyan takira ka lotre bék beungéh tu. Na ureuëng 10 droe lam moto, sweeping ilunga, dua keunong paleuet, lapan treun hana. Ka keunong lotre kecuali keunong mandum. Nyang keujeuet meunyoe ka trok ajai maté, brat ajai maté. Soekarno yôh gohlom maté nan mantong óh sibreh panyang. Nan Soekarno yôh gohlom maté nan mantong Pangti ABRI Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Mendagri MPRS Doktor Profesor Insinyur Presiden Haji Soekarno. Lhée goe tamah bu habéh na goe Eropa inoe. Trok ajai maté keudroe teungku. Nyang keujeuet lôn tuan gohlom trok ajai maté han maté. Kadang maté uroe nyoe, nyoe urusan Allah, urusan maté. Nyoe uroe nyoe lôn buka siat Aceh dalam bahaya. Aceh lam bahaya kon prang RI, saudara. Lôn tuan lakée meu'ah, karena lôn tuan na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani, indatu bangsa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe lagée beuklam tabaca surat Waqiah, nyan pih kirém Fatihah keu nyang teungoh trok. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Baca surat Waqiah. Lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, geupeugah sinan di dalam nyan, nanggroe Aceh nyoe insya Allah dalam waktu dekat akan rhot dalam kekuasaan ulama. Nyoe nyang peureulée teupeugah bak ureuëng Aceh, saudara lôn. Karena pakon? Tapi kon Abu Tumin eunteuk jeuet keu bupati, kon Abu Kuta Krueng jeuet keu gubernur, tidak. Ureuëng nyan Abu Abah sekalian ibarat di negara Iran. Ayatollah Ruhollah Khomeini sebagai pemimpin Iran, tapi presiden orang lain di bawah petunjuk ulama. Nyoe lôn tuan buka bacut, lôn lakée meu'ah karena Aceh nyoe takembali kepada dasar. Karena pakon lôn peugah meunan, Aceh ngon agama tidak boleh berpisah. Karena pakon? Sejarah Aceh ngon agama lagée ie ngon keuh tidak boleh berpisah. Lôn tuan lakée meu'ah. Cuman karena geutanyoe Teungku Abu Abah sekalian, satu sama lain, lôn tuan lakée meu'ah, maka satu sama lain tidak sepaham, maka istilah timbul perkelahian. Mari lôn tuan peugah sahabat Teungku. Jadi nyoe lôn tuan lieng siat masalah Aceh dalam bahaya. Maka lôn tuan peugah syedara-syedara, sabab geutanyoe dipeupakè, dipeubangai dari jameun Beulanda kon ka ipeubangai lé Beulanda teungku. Abah pasal sekalian, sabab ih, karena pakon lagèe nyoe Aceh dari awal sampai uroe nyoe, karena manusia uroe nyoe teungku lagèe model asal ka trok bak watèe masa kampanye, bandum model kampanye musang. Ida musang, ibeudôh musang, ia peugah teungku-teungku nyang na di Aceh, bèk duek u tuot, bèk culok jaroe lam punggong, beudôh pula bak putéh daripada duek mantong, nyan bak putéh nyan ôn ngon bungong jeuet tapeugah keu peucai, ukeue jeuet keu ubat malaria, boh putéh iji jeuet tapeugah keu gulèe, boh masak jeuet tapajoh lé abu. Nyan bak putéh nyan sapeue hana reuloh ipeugah lé musang, sapeue hana teuboh dumpeue jeuet pakè. Geujaweueb lé ureueng gampông hana kiban, pula u putéh hana meupageue teutan. Ipajoh lé leumo, ipajoh lé kaméng, peugöt pula peuratrieng lé limong boh bak atap limong peuratrieng sapo. Limong boh peuratrieng sapo pula peuratrieng. Óh rayeuk peuratrieng cok bak trieng peugöt keu pageue, pula bak putéh dalam. Pike di ureueng gampông nyoe nyang kampanye musang lagèe nyan teungku. Beudôh pula peuratrieng, peuratrieng ka peunoh cok bak koh peugöt keu pageue, cok putéh pula u dalam, peuratrieng kaluwa, putéh ka na, pageue ka lheueh, boh ka mulai meuboh, masak ka mulai teuka. Mulailah musang jak cok boh putéh geutanyoe. Beutapeugah bak musang geuta balek ka, barokon ka peugah meunoe, ka peugah meudeh, rupanya kayue pula bak putéh nyoe ka meukeusut ka. Tacok geulawa tapicrok, iplueng musang sigoe ngon boh putéh keudeh lam peuratrieng. Peue tapeugah nyoe? Jadi nyoe keuh nyang selalu teujadi di Aceh teungku. Lôn tuan lakèe meu'ah, maka di Aceh selalu geutanyoe teutipu, ipeungeut abu pasa karena pakon. Meu'ah lôn tuan peugah, sifeuet geutanyoe ureueng Aceh, lôn ureueng Aceh bèk beungèh syedara. Salah beuneung wa u pruet, salah buet wa u punca, umong na ateueng ureueng na peutuwa. Meunyoe khie bada keurikot óh wot-wot bak sot tagisa. Geutanyoe ureueng Aceh, meunyoe seujarah Aceh teukeunal, Kutaraja Nanggroe Mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham, Iskandar Muda nyang keu raja taát han ban, kuat agama ngon ulama han tom reungam, huköm adé tabé padé nyang meurirang, na meufeuti Quran suci keu pedoman. Itulah Aceh. Maka kembali kepada dasar Aceh nyoe mudah-mudahan berjalan. Maka uroe nyoe dihadu satu sama lain, saudara dari awal kon nyoe ka keunong peungeut. Seandainya Aceh nyoe kembali kepada dasar, saudara ulôn tuan, mudah-mudahan Aceh bahagia. Nyoe lôn tuan leueng masalah Aceh dalam bahaya. Nyoe deungoe beugöt, bèk salah-salah. Sabab na ureueng peugah han mungken nanggroe rhot bak ulama. Nanggroe han mungken rhot nanggroe bak ulama. Meunyoe mungken sifeuet Allah. Mungken rhot, mungken han. Tapi nyang lôn bicarakan bukan sifat mungkin. Kronologis jalan bagaimana Aceh jatuh pada tangan ulama. Pernah di gampông lôn tuan, aneuk kamoe lôn tuan ka iwoe bak Tuhan. Ka trép ka meuninggal. Kemudian watèe jih, watèe lôn meukat di Samalanga, jih iduek dikeue lôn tuan lagèe nyoe. Watèe lôn peugah lé lôn, Aceh akan jatuh bak ulama, peue ipeugah bak lôn? "Ong, Aceh nyoe alah na kamoe, Ong," keunan aneuk kamoe lôn. "Aceh nyoe alah na kamoe, Ong," ipeugah. Lôn peugah lé lôn ka bèk ka-ap ngon bruek nyang tutong lidah-lidah. Peue ka peugah Aceh alah na kamoe. 350 thon ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah. 32 thon meusén prang Jakarta ikirém u Aceh, Aceh hana talo. Lôn peugah lé lôn, Aceh nyoe 350 thon ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana talo. Ijajah lé Belanda, Aceh hana ijajah. Kon karena GAM, GAM thon 76 lahé. Hana ijajah Aceh lé Belanda karena ulama. Jadi unsur Aceh saudara peuet boh. I asoe bruek kulét boh u Aceh. I asoe bruek kulét boh u Aceh. I Taliban, asoe mahasiswa, bruek GAM, kulét masyarakat. Karena meusapat bruek ngon kulét, 32 thon meusén prang Jakarta han leupah u Aceh. Seandainya kon GAM lam geutik masyarakat, nyan 3 buleuen ikirém teuntra Jakarta u Aceh, nyan bijéh-bijéh GAM abéh. Lôn peugah bak aneuk kamoe lôn kah bèk ap ngon bruek lé, kah ka lagèe manok ngon boh. Beudôh manok jak peugah bak boh tuha kèe boh ngon kah. Pakon tuha kah, i kah ka teubiet lam pugong kèe peugah. Iseuôt boh meunyoe meunan tuha kèe mangan kah. Pakon tuha kah, ima picéh lam boh kèe peugah. Nyan soe tuha meunurot pike. Jadi haba bangai bèk lé peugah di Aceh teungku. Nyoe keuh inoe uroe jih watèe konflik Aceh, rata-rata tapeugah ka syahid ureueng geutanyoe i Geurutèe pat sidroe. Ka syahid ureueng tanyoe bu i pat i Geurutèe sidroe. Meunan lheueh damé Aceh, maséng-maséng tapeugah nyoe kamoe ureueng nanggroe. Sangka ureueng laén ureueng laôt mandum teungku. Nyoe keuh inoe keuleumahan-keuleumahan geutanyoe teungku. Jadi nyoe lôn buka deungon beugöt. Meunyoe salah deungoe beungèh keu ulôn tuan. Sabab sifeuet geutanyoe ureueng Aceh biasa teungku, hana pernah berpikir peue nyang geuteurimong info, tidak pernah disaring dan dipikir karena tanyoe kurang ilmu, meu'ah lôn tuan peugah. Sifat ureueng Aceh fanatik. Lôn tuan lagèe bak teungku, uroe nyan maté bui Medan 100 boh. Hana u laôt. Han lagot eungkôt daerah Idi Rayeuk. Karena bui peugah geupajoh, eungkôt laôt pajoh bangké bui. Padahai nyang pajoh bangkai bui syedara lôn tuan lakée meu'ah, Abu Apak sekalian, nyang pertama, keukirong, Lubim dan Cualée. Tapi Surai, Kanpilok dan Rega nyan hana pajoh bangkai bui. Gara-gara ipeugah nyan lé ureuëng, eungkot hana lagot di Aceh. Lham kapai gurita ureuëng di Banda Aceh. Rab sithon hana lagot keubiléh di Aceh. Gara-gara iteumeung incien peugah lam krueng keubiléh. Teuma meunyoe trok bak tingkat incien meurumpok lam krueng keubiléh geupatéh lé ureuëng Aceh. Kon dho udah kan tu. Nah, teuma seumiké teungku. Nyan barosa peristiwa pemilu di Aceh. Pakon ureuëng geupiléh Prabowo, karena ipeugah Jokowi PKI. Padahal keu lakée meu'ah politik berjalan hati-hati. Politik Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipée. Akhé masa masen saka sira mameh, pancuri meukitab hadih ngon ayat alat keu meukhée. Nyoe hati-hati syedara. Nyang keujeuet maka nyoe tapeugah teumeurasa Jokowi PKI, maka geupiléh ureuëng. Padahai meu'ah lôn tuan peugah, Abu Apak sekalian, keupeue tapike nyan lé geutanyoe? Coba berpikir lebih panjang. Jokowi ma jih Islam, yah jih Islam, ibeuet bak pesantren, dibaca Quran jeuet, iseumayang na. Coba bayangkan. Ka bapak tanyoe tajak meukola simpang hana, tapi yakin bak ipeugah nyan PKI. Padahai syedara lôn lakée meu'ah, Abu Apak sekalian, 1867 droe ureuëng Aceh hana meuho manyét, 32 thon konflik. Abu Apak sekalian, pekerjaan siapa? Meu'ah lôn tuan peugah. Nyang keujeuet sifeuet ureuëng Aceh teungku. Lôn lakée meu'ah geutanyoe mangat lé, gét lé hawa. Uroe nyoe ipajoh ma teungoh ipoh ya. Lôn sai meungon. Nyan gata akai hana saban lagée uroe nyan. Nyan sifeuet ureuëng Aceh teungku. Maka geutanyoe hana prinsip kalau berpolitik adik-adik lôn, saudara lôn belajar sama orang Padang. Orang Padang di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Sifat orang Padang, seluruh Padang boleh tanya. Kongsi boleh, bagi samo, lebih ke ambo taketek. Teujepit ambo boleh di ateh. Teukurong ambo boleh di luwa. Nyoe di awak Padang. Yo nan di urang lalu nan di awak. Teulunjuk lurus keulingkeng beukaé. Nyoe sistem. Nyoe kemana saja selamat. Itanyoe kon meunan ureuëng Aceh. Bai teu tamong lam WC, keu tiak tu'é, tiak com bai WC, tibi ngon umak. Nyoe lakée nyoe sifeuet bansa Aceh. Nyang keujeuet sabe lam keuadaan keunong peungeut geutanyoe teungku. Abu Apak sekalian. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah Abu Apak sa. Uroe nyoe meunyoe tapeugah Jokowi PKI. Lôn lakée meu'ah bak teungku. Abu Apak sekalian, Prabowo ke mana sekarang? Nyang talakée, nyang keujeuet sifeuet ureuëng Aceh, lôn tuan pernah diundang lé Abu Razak keunoe untuk ajak kampanye ke Jokowi. Abu Apak, tapi lôn tuan tidak ikut. Lôn lakée bak teungku. Sabab lôn tanyong bak ureuëng nyoe, Abu Razak peutinggi GAM, pakon peudeueng Jokowi. Yahya Mu'ad almarhum utak GAM, peue jeuet peudeueng Jokowi. Adenan Beransah tangkurak GAM, pakon peudeueng Jokowi. Peue jeuet Muzakir Manaf panglima GAM peudeueng Prabowo. Ci jaweueb pakon. Tidak ada jawaban, teungku. Meunyoe meunan secara politik geutanyoe selalu rakyat kecil dipeugah sebagai umpan pancing untuk memancing ikan besar. Nyoe hati-hati saudara, karena manusia lagée binatang tidak lebih, karena pakon yang kuat berkuasa. Nyoe lôn lakée meu'ah, nyoe nyang tujuan lôn peugah uroe nyoe, saudara lôn, ureuëng Aceh bék lé mupake sabe Aceh. Lôn keuneuk buka Aceh dalam bahaya. Sabab meunoe lôn tuan peugah, sapat sifeuet ureuëng geutanyoe, meunyoe hana teuh sima balong beungéh. Kejadian itanyong lé awaknyoe balong pat neuwoe. Lôn bak ureuëng maté peuduek. Pat neuwoe, lôn bak ureuëng maté peuduek. Ipeugah lé awak laén, itu awak laén, bék neupeugah nyang kon-kon keunoe. Hana ureuëng maté peuduek. Ureuëng maté meunyoe keu itoi tanom, nyang peuduek hana. Boh meunyoe hana ureuëng maté peuduek, kacok moto lôn nyang pat kapé mamak kajak u Batée Gadeng, ya eu na peue hana. Trok u Batée Gadeng ibi saleuem, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Kamoe nyang kalon ureuëng maté peuduek pat teungku. Jak aju ateueh keudè Batée Gadeng na ureuëng ramé-ramé sinan. Trok keunan ibi saleuem, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Kamoe nyang kalon ureuëng maté peuduek pat teungku. Nyoe keuba rumoh nyoe, teuma hana ipeuduek agoe, nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek ureuëng maté sinan. Nyan miseue neuwoe droeneuh meurumpok ngon lôn, lôn tanyong, "Pat neuwoe teungku?" "Lôn woe bak ureuëng maté peuduek," neujaweueb. Na salah jawaban nyan? Hana, jih nyang bangai droe deungoe haba, nyoe deungoe beugöt nyoe. Bék salah, sabab ureuëng Aceh susah teungku. Tapeugah meunoe deungoe meudeh sikula hana, bék salah. Sabab sifeuet geutanyoe meu'ah lôn tuan peugah. Sigohlom ureuëng Aceh, nyoe bék pakai lé atra nyoe. Rasio harus pakai. Peue atra nyang ipeugah, bék ilée tatelan. Ukir-ukir ulu simpitan, pinang muda dibelah dua. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna. Secara politik, musoh parnas, musoh parnas parlok. Secara politik, lôn lakée meu'ah bak teungku. Bék tanyoe meunoe lôn tuan peugah. Uroe jih hanjeuet hormat bendera merah putih. Inoe jeuet limong laju hana peue. Padahai uroe jih uroe nyoe saban jeuet teungku bendera hana balé warna. Lôn lakée meu'ah nyoe karena politik berjalan bék lé lagée nyoe. Sabab pakon lôn peugah meunan, akal saudara ureuëng syiek ulôn tuan, sabab meunyoe lagée nyoe sabe tamanfaat keupeuntengan droe teuh. Watée peunteng radeh beutôi jih, watée salah ranoe beutôi ranoe, watée salah ranoe hana beutôi ranoe, watée ranoe hana beutôi ranoe, nyoe salah. Yang benar tetap benar, yang salah tetap salah. Qulil haq walau kana murran, bicara yang benar, walau benar itu pahit. Jadi bari lôn tuan keuneuk buka siat, masalah Aceh jatuh pada tangan ulama. Karena pakon lôn tuan peugah meunan? Sebab Allah ka geubri contoh baroe, geubri jalan lé Allah baroesa peristiwa tsunami. Nyan peristiwa tsunami nyan, nyan selalu geutanyoe di Aceh bahkan teungku-teungku selalu berbicara tsunami nyan bala. Padahai tsunami nyan kon bala. Bèk salah, hana bala meunurot ulôn tuan lam donya hana lé bala. Kan pakon hana lé bala? Sigohlom lahé Rasulullah, sigohlom Nabi Muhammad, bila na umat nyang beusalah geujok bak Tuhan umat. Ya Allah Tuhan, umat lôn brok that akai, pulang keu Droen. Hingga geukutok lé Allah, geutak ngon geulanteue, geupeukaram lam tanoh, sigohlom Nabi Muhammad. Seuteulah Nabi Muhammad lahé, ipoh Nabi Taif patah igoe, geubeudôh Nabi, geubeudôh malaikat geutrön jak peugah bak Rasulullah, "Izinkan keu lôn Muhammad keuneuk gulong nanggroe Taif." "Tidak bisa, dak usah," geupeugah. Jadi pakriban jih, lôn meudoa bak Tuhan, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikan petunjuk pada kaum lôn karena mereka tidak mengetahui. Jadi, Nabi Muhammad hana geujok bak umat, bak Tuhan umat, geupeutimang keudroe geuh. Ada ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kuutus engkau Muhammad sebagai rasul kecuali menjadi rahmat. Jadi, meunyoe mantong geubri kutok lé Tuhan keupada ureuëng geutanyoe tsunami baroesa bala Allah, bateue ayat nyan tidak ada rahmat. Oh nyan meu'ah ulôn tuan peugah saudara, abu apa sekalian, lôn tuan lakée meu'ah, geutanyoe na tabeuet alif ba ta sa jim ha. Alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan meuhimpon jeuneh asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam zihin bak isim nyan, nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Alif ba ta sa jim ha. Ha, Halimon, Tuhan Karim geumaséh that. Neukurnia akan hamba peue nyang hajat. Lom saba hana azeub lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Diperkuat dengan ayat, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Gét tapeubuet, gét geubalah, brok-brok geubalah, tidak besok hari, tapi uroe akhirat. Meunyoe geubalah perbuatan ureuëng Aceh jahé geubalah lam donya, karena ureuëng Aceh jahé geubalah bala lam donya, nyoe lôn tuan lakée meu'ah. Geupeugah lam kitab geutanyoe agam meunyoe tameuzina, geubi bala lé Tuhan uroe akhirat. Beuna lé ubé bak u rayeuk, oh nan panyang, nyan bala ureuëng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geujak balah, bala nyan lé Tuhan di donya, oh na uroe hanjeuet ijak moto lé Medan. Jaroe-jaroe gob-gob tu. Di Medan beuputa jaroe jok ureuëng meuzina, keubiet ijak moto. Kata-kata ureuëng meuzina. Geupeugah lé ureuëng di Aceh hana ureuëng zina. Pakon na di Aceh, na polisi syariat. Nyang idrop bilang sa uroe nyan 12 thon jihuköm polisi syariat. Ipeukaru inong gob teungku. Inoe rata sagoe ureuëng meuzina. Pejabat makin leupie, makin mangat meuzina. Asai ka jeuet keu pejabat, ka lheueh RP, bah kana RP, kana PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban ka neupeugah di pisai aneuk eungkôt nyan teungku. Ya gohlom jeuet keu pejabat, beutôi inong mak teubi saboh, dak kait-kait lapah bacut, tatong ngon anu, watée peureulée. Oh, ka jeuet ka keu pejabat keupeue dah, makon tapita laén lapan boh sapoe. Meunyoe meunan jinoe rata sagoe na ureuëng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureuëng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubi teubala ubé bak u lé Tuhan, ka geubala-bala lam donya. Ha, sigaga tadi ya u Sigli, meunyoe hinoe keudeh bak terminal, tahu u batoh teuka uroe ka trok. Trok keudeh teuseudok lari tu, hona ja bang, keudeh ya u Sigli, dah nyang pu, nyang kata nyan oma barang halal, droeneuh mantong jih. Ha, mungkin keu baboi nan tajak keudeh Sigli. Meunyoe meunan tsunami kon bala, saudara. Jalan jembatan Allah bri keu ureuëng Aceh untuk merdeka bangsa Aceh. Tsunami nyoe jembatan geubri lé Allah keu ureuëng Aceh mangat merdeka bangsa Aceh. Tsunami kon bala, bèk salah teungku. Lôn tuan lakée meu'ah, ujian, ujian pih kon. Cobaan, ujian Allah beutôi geubri keu droe, tapi kon untuk Allah. Allah tidak perlu ujian, Maha tahu Allah. Jadi ujian Allah bri untuk taukur diri kita sendiri. Nyoe keujeuet bahasa bèk letak, bèk salah letak hingga salah paham. Lôn lakée meu'ah, ujian tidak ada untuk Allah. Allah Maha tahu. Ujian kon, bala kon, cobaan kon. Nyang nyoe, puji nyang nyoe, 32 thon RI prang ngon GAM di Aceh. Tiek-tiek bangke ureuëng Aceh di ateueh jalan lagée bangke asèe. 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh. Aneuk yatim 130 ribèe droe lahé deuk-deuk droe sampoe uroe nyoe. Nyan di Jawa budok nyan, ureuëng nyang maté ma jibarosa ngon yah, aneuk yatim piatu disekolahkan dari SD sampai tingkat fakultas. Nyan nyang maté keunong tsunami, keunong covid. Geutanyoe bangsa Aceh, nyang maté yah hana mupat jeurat, aneuk yatim deuk-deuk droe. Nyoe lôn lakée meu'ah bak teungku, nyoe keujeuet Aceh hati-hati. Meunyoe kon bak ulama Aceh akan bahaya. Meunyoe meunan 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh, peue teujadi di Aceh? Tiep uroe Tuhan timbul perkosaan, pembunuhan, perampokan, pencurian, penganiayaan, penghilangan bangsa Aceh, kaum muslimin 32 thon prang di Aceh. Itreun manusia donya berkali-kali Jak peudamé RI ngon GAM bék korban ureuëng tanpa dosa. Ban dua ureuëng nyan kreueh tangkurak han geutem damé. Maka sinoe lah Tuhan geukeureuja keudroe geuh. Tanggal 26 buleuen 12, jeuem poh 8, tepat uroe Minggu thon 2004, terjadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeureuja lé Tuhan. Maté ureuëng 250 ribée droe di pesisir pantai Aceh. Meunyoe meunan tsunami nyoe kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun syedara, seungsara membawa nikmat. Seungsara sebagian ureuëng laén korban nyawa ngabéh harta. Nikmat ubena bansa Aceh nyang na di Aceh. Nyoe gohlom tsunami aneuk muda, KTP bak dhoe, jak u peukan, até woe tapak bak rueng keunong. Nyoe gohlom tsunami, jinoe hana lé atra nyan. Ureuëng tuha damé kaméng musibré lhée boh. Nyoe gohlom tsunami, pajoh lé asée saboh kaméng barô. Hai teumeung pajoh kaméng, péng saboh kaméng kurang. Nyang peunteng ka jiteupeue ka geuba kaméng. Boh drien brok geupeutreun hideh, dua saboh moto hideh, hideh gurutée keunoe, keunoe, keunoe. Abéh bak, abéh keu bui pajoh meutikhan moto barô. Lé tsunami hana lé. Meunyoe meunan kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun syedara, seungsara membuat nikmat. Seungsara membuat nikmat. Seungsara sebagian ureuëng laén korban seluruh nyawöng ureuëng laén. Nikmat seluruh bansa Aceh. Geupeuingat lé Tuhan dalam Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubri keu kah ka syukur ngon kutama. Ngon nikmat nyoe ingkar dan kufur, kaum muslimin berbahagia, nikmat geutarék. Geubri nikmat geuyue syukur ngon geutama. Deungon nikmat nyoe kutama. Seandainya bansa lôn barosa geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, syedara, demi Allah, siteungoh Aceh merdeka. Tapi meunan lé tsunami terjadi, timbul perdamaian di Aceh, sombong bansa Aceh leubeh daripada bui dum teungku. Nyoe keuhinoe, "Wa la in kafartum," maka Allah geutarék bak sot, "Ala kullu syai'in ma halallahu batilun, wa kullu na'imin la mahalla tadailu." Perbuatan kon keu Allah bateue, nikmat kon bak teumpat gadôh. Maka lôn tuan peugah bak Teungku, mari lôn tuan tamong. Nyoe Aceh nyoe jatuh pada ulama, kalau tidak berbahaya. Sebab kejadian nyoe meunoe dek lôn tuan peugah. Lôn tuan nyoe meu'ah lôn tuan peugah, sabab ureuëng geutanyoe Aceh payah tapeusadar. Kejadian Teungku lôn ureuëng Aceh, kon ureuëng pungo lôn warah bék salah. Mungkin nyang silap atau lupa, dengan pembicaraan tuan mungkin bisa ingat. Lôn tuan pernah ipeugah lé ngon, meunyoe lagot moto lôn neupeubloe, neucok péng keudroe 500 ribée. Keubeutulan beungoh mameugang puasa lagot moto awai jinie bloe. Jak peurumoh aneuk dara gobnyan lôn, lôn ka na péng 500 ka pasti, ka lagot moto. Jadi trok beudôh beurangkat ban beungoh. Ngon luwah hana payah meukat ubat, 2 kilo sie ka na. Trok keudeh u Bireuen lôn tok-tok pintoe, "Assalamualaikum, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ilôn peuet i luwa, dua ureuëng inong, ureuëng inong peurumoh ureuëng bloe moto ngon ureuëng peungoh aneuk dara gobnyan. Lôn sidroe, ibuka pintoe lé ngon lôn, phok aju iduek bak pintoe lagée nyoe. Ma ureuëng éh malam luweue hana bajée, tanya na ija krong. Ija krong pih hana geusok luweue dalam. Paih geuduek lagée nyoe ban saboh karang deuh boh u luwa. Obat lôn kanyang ka, lôn kalon kanyang ka deuh boh geuh. Lôn tajok lôn, lôn duek aju meunoe dek lôn peurapat droe lôn ngon gobnyan lagée nyoe. Ngat padub boh gobnyan ngon rhung lôn bék ikalon lé aneuk dara gob. Lôn tanyong lé lôn, meunyoe lagot moto beungoh nyoe lôn peubloe padub péng keu lôn. Neucok ju 500 ribée keudroe na, nyan siboh ka deuh lôn peugah. Nyan 500 ribée nyan siboh ka deuh nyan. Miseue lagot moto lôn tanyong, padub péng keu lôn. Neucok ju 500 ribée keudroe, hanya siboh ka deuh nyan. 500 ribée nyan siboh ka deuh nyan. Lhée ga lôn peutunyok boh ka deuh, boh ka deuh hana jiteupeue droe. Cok ju péng 500 ribée keudroe. Nyoe bansa teuh. Uroe jéh watée itamong Brimob ngon teuntra peunoh jalan deh. Hijô peuteuntra, Brimob coklat itamong lam gampông ya seutôt syedara teuh. Dia ka abéh keunong tapak, rusok galam igoe ka teuleuh. Siara ipeue ileukak ikot ipai ikot rak kueh meusom. Na pernah tapeugah bak Brimob ipat nyak droe? Hana pernah tanyoe. Nyawöng tapeugala demi bansa teuh. Pakon uroe nyoe watée gobnyan ka jeuet keu peujabat, rakyat hana ikalon gobnyan pakon. Nyoe keuh nyang peureulée lôn peugah, salah beuneung woe u pruet, salah buet woe u pucak, umong na ateueng ureuëng na peutuwa. Meunyoe khie bada keurikot, 'oh muawat basat payah tagisa. Nyang meunyoe kon tapeusaboh ureuëng Aceh hana harapan lé Teungku. Sabab pakon lôn peugah meunan, sabab geutanyoe asai abu apa sekalian, asai ka pemilu ka maséng-maséng urusan. Entah lé kemah nyang keujeuet maka leubeh pakon igob berhasil. Coba kalon di Amerika. Dua droe calon presiden, Bill Clinton, Donald Trump. Calon presiden, Donald Trump, Joe Biden. Calon presiden, nanggroe ubé raya, kekayaan luar biasa. dua droe calon pemimpin. Geutanyoe Aceh nyoe ubé nyoe nanggroe lapan droe calon pejabat. Nyoe meunyoe kon rencana keuneuk ceumeucue peubuet ramai-ramai tahu. Jipeugah lah. Talakée nyoe Teungku, nyan baroesa calon gubernur Aceh, Zaini Abdullah GAM calon gubernur, Karya Saman GAM calon gubernur, Irwandi Yusuf GAM calon gubernur, Muzakir Manaf GAM calon gubernur. Dalam perjuangan geupeugah bak geutanyoe, bék meugeusé bak garéh perjuangan. Geunyang ka gét leumo aneuk tukong. Nyoe nyang berbahaya Teungku. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah, saudara-saudara, Teungku adék lôn lakée meu'ah. Meunyoe meunan Aceh nyoe payah takeumbali keupada dasar, wada' syai' fil makan, letak benda pada tempat, serah sesuatu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Sifeuet bansa lôn di Aceh, bék lé pakai ortodok pemikiran. Pemikiran leubeh luas, donya ka maju, hinoe tapeugah haba keudeh u Amerika deuh. Hai saudara, jok nanggroe bak ureuëng carông, ka saudara ulôn tuan. Bék sampai meunoe ulôn tuan peugah. Meunyoe kon lagée nyoe cara keureuja, meu-ueh jeulaih-jeulaih keubeue, tapi weuek jakeuet han jeuet keubeue. Meu-ueh musti keubeue, tapi weuek jakeuet bék roh keubeue. Payah jok bak Teungku Imum nyang na iéleumé. Jadi nanggroe nyoe serah pada orang yang berilmu, pengetahuan, kerjasama kaum muslimin, adik-adik ulôn tuan, nyoe baru kembali Aceh kepada semula. Meunyoe han 28 goe kutak-katik ureuëng Aceh. Sabab geutanyoe ureuëng Aceh kon skenario nyang benar taseumiké, nyang seunang bak até teuh. Dikuek manok ateueh bupaléh, mirah patiwéh sijudu dua. Meunyoe tabanci le that pudalée, meunyoe tagaséh salah pih beuna. Nyoe berbahaya pemikiran lagée nyoe. Karena pakon? Sabab nyoe untuk Aceh, saudara. Sabab geutanyoe meunoe lôn tuan peugah. Nyoe undang-undang MoU Helsinki yang ka diberikan di Jakarta, di Jakarta untuk Aceh. Sapeue tidak akan berjalan. Coba neukalon keudroe. Uroe nyan bendera hana meuteken ilée, gohlom ibalek hana, ibalek bacut ngon iteken. Geupeugah lé ureuëng tanyoe jeuet iteken, seperti jeuet, ibalek bacut hana peue, nyang penting iteken keu ureuëng tanyoe. Kan cukôp mangat geuseumiké, bendera meunyoe geubalek hana iteken, ibalek bacut mangat iteken. Geupeugah ureuëng tanyoe jeuet, nyang penting iteken, ibalek bacut hana peue ngon iteken. Nyan ban cara ureuëng tanyoe. Ibalek bacut hana peue, keu ureuëng peugah surat kepada yang terhormat Bapak Bupati, tajok bak satpam, ijok bupati. Teungoh tapeugah laén, kepada yang terhormat Bapak Bui Pati tapeugah. Nyan itipak lé satpam nyan. Keupeue neupoh lôn, keupeue peugah bui, peugah bu, man bui ngon bu kon beu sagai beda. Tabah i jeuet keu bu, tabah i jeuet keu bui, ibalek bendera bacut hana peue, nyang penting iteken. Kan carông Jakarta, igop boh kundo dalam tabak, dikuak, dicok até, dimundo sisi tapak, ditulak han leumah ri. Lôn lakée meu'ah, nyoe lôn lakée meu'ah bak saudara. Nyang keujeuet geutanyoe, sapeue hana undang-undang pemilu nomor 11 tahun 2006, undang-undang nomor 11 tahun 2006, pemilu Aceh hana payah lakée izin. Tapi ternyata tidak jadi. Alasan bermacam cara. Igop sikula politik ija. Lôn lakée meu'ah, geutanyoe meupolitik lagée buroh lareng, kon lé dak lôn meurahô bak plueng-plueng. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn Aceh nyoe jok bak ureuëng carông. Bék salah saudara, bék mupake sesama Islam di Aceh. Peubét bapak pikiran. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Zuhudu wa da' fil kasrah." Pilih satu di antara yang banyak. Pilih satu di antara yang banyak. Kumpul bina bansa Aceh, eu sidroe nyang cocok, nyang pintar, nyang carông, nyang bersih, nyang jujur, peuduek sebagai kedudukan di Aceh. Bupati juga demikian. Sabab pakon, bék sampai lagée asée rupah tuleueng. Nyan maka gob bertepuk tangan kemenangan bagi orang lain. Ipeugah perjanjian 70-30. Nyoe kenyataan tapeugah, kon tapeugah keu gurang, tertulis tinggal kita baca. 70 persen untuk Aceh, 30 untuk Jakarta. Meunyoe bahasa Aceh, mawah bagi lhée. Nyoe harta ureuëng Aceh keunoe bak Jakarta, tanyoe ngon ureuëng Aceh mawah bagi lhée harta ureuëng Aceh. Ka jeuet keu ureuëng Aceh mawah bagi lhée. Teumpat 70 bunoe, 70 ngon 30 kan. Geuingat lé ureuëng Aceh bagi lhée, berarti dua geutanyoe saboh awaknyan. Nyan ureuëng Aceh pike. Di awaknyan ipeugah mawah bagi lhée, beutôi mawah bagi lhée, tapi watée icok saboh ilong dua ikée, meuhana di tanyoe. Nya, bak mawah bunoe ka beutôi bagi lhée, bagi lhée mawah, tapi watée itarek saboh ilong dua ikée, ka hana teupeu na nyoe. Nyang keujeuet uroe nyoe pulanglah pabrik ka Aceh peuet boh. Nyang pertama teuh, icok ke Jakarta limong, gas alam, pupuk ASEAN, pupuk Istana Muda, pabrik kereta KK, semen Andalas Banda Aceh. Nyan beuthat idui nan, nyan woe Jakarta. Woe keudéh peuet boh, nyang pertama pabrik kana beulanga icok keuem. Nyan woe ureuëng Aceh. Nyoe nyang keudua pabrik sira teungku. Nyan ata ureuëng Aceh. Nyang keulhée pabrik bata icok keuem sinan woe keu geutanyoe. Saboh teuk di Aceh Timu pabrik arang, peuet boh jeuet tinggai. Nyan tu tapeutimang. Nyan untông barosa ureuëng Aceh piléh Prabowo. Adak meurôh geupiléh Jokowi baroesa, nyan, nyan Cina duek. Nyang teubai peugah lé ureueng Aceh, Jokowi pro Cina. Maka jih harus Cina. Nyan meunyoe roh Prabowo meunang, Jokowi di Aceh meunang baroesa. Nyan peubléh nyan bandum Cina duek. Maka na Prabowo ibi duek ureueng Aceh saban jih nyang meunang. Nyang keujeuet neukalon dan buat pesan sekalian. Nyoe geutanyoe sabe peubangai ngon agama. Peugah beliau, Prabowo nyan ureueng bela ulama, ulama tai bela. Abi Rizieq, Abi Rizieq, Abi Rizieq inoe lam penjara. Menhankam jinoe Prabowo. Sineuk aneuk budé teubiet, bapak itu pulih Prabowo. Kenapa tidak diambil sebentar Abi Rizieq? Coba, coba. Nyang keujeuet maka Islam, ureueng nyoe Prabowo jeuet Menhankam. Sandiaga Uno jeuet keu menteri lonte, menteri pariwisata tu. Lôn tuan lagèe, meunyoe meunan nyoe saudara ulôn tuan, geutanyoe rakyat kecil sebagai umpan pancing untuk mencari kepuasan orang besar. Geutanyoe bèk lé terpengaruh lagèe nyan. Coba ureueng Aceh, etiket ideologi ureueng Aceh putra memperjuangkan hak bangsa Aceh. Nyoe apapun cerita, nyoe tetap taperjuang Teungku. Lôn lakèe dengan syarat Abu Apa sekalian, nyoe nanggroe nyoe jok bak ureueng carông. Bèk salah Teungku. Ureueng carông lah nyang mat nanggroe. Bèk salah. Bèk mupakè sabe keudroe-droe. Nyoe geutanyoe ureueng Aceh, kon elektabilitas ureueng nyang takalon. Popularitas. Nyoe lagèe lôn tuan. Nyoe lagèe lôn tuan nyoe meunyoe lôn calon DPR geupiléh lé ureueng. Bak Abu Kasem ka na bak YouTube nyoe. Piléh Abu Kasem. Até trok keunan mau piôh-piôh boh roh-roh. Apa salah piléh lé ureueng nanggroe. Bèk na kalon contoh lé. Teungku Rahman BTM ureueng jak u Jakarta. Sebagai Abu Apa sekalian, nyang beudôh Haji Uma, ka geutiong umpang breueh, ka gacong umpang péng nyang geude. Abu Apa sekalian, nyan meu'ah lôn peugah, bèk beungèh lôn peugah, nyoe kenyataan mandum. Pengalaman Jakarta, saudara, pengalaman Jakarta, Rhoma Irama terkenal seluruh Indonesia. Rhoma Irama tidak ada yang kenal dengan Rhoma Irama. Tapi meubai calon droe keu presiden melalui partai PKB, partai P3, ditolak, ditolak oleh mereka. Kenapa? Dia tidak ada elektabilitas, hanya formalitas, popularitas saja yang ada. Itu nyoe kan, asai ka lucu-lucu ka jeuet jeuet, pilih nyan, ni. Udah pukul aku deh. Salah, nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn. Nyoe meu'ah, nyoe sifat-sifat geutanyoe Teungku. Jadi geutanyoe meunyoe taingat keu bangsa, lôn lakèe meu'ah harus tajok nanggroe bak ureueng carông. Dan hana peureulèe mupakè prang, hana lé prang, bèk salah. Keupeue tamuprang, cok korban ureueng bagaimana? Sabab meu'ah lôn tuan peugah, kekuatan lam donya Amerika. Amerika dihadu negara kecil dengan yang kecil yang lain, pura-pura membantu. Tujuan jih untuk lagot senjata. Bila jih ka puas, ka semuanya puas, dia bisa tinggal negara tersebut. Contoh barusan kemarin terjadi Afghanistan. Nyan contoh. Meunan cit geutanyoe. Maka geutanyoe saudara lôn lakèe meu'ah. Apapun cerita, bak musoh hana peue lakèe bantu, bak madu hana peue lakèe peunawa. Jadi geutanyoe sabe-sabe droe leubeh gèt beusatu. Meunyoe meunan rundeng semua ureueng bèk mupakè saudara. Mari lôn tuan peugah bacut masalah Aceh jatuh pada tangan ulama. Ulama berbahaya di Aceh. Meunyoe nyan ipeuleuha, Aceh selalu akan tidak bisa berhasil. Tapi bila ulama bersatu, pasti berhasil. Karena meunoe lôn tuan peugah saudara. Lôn tuan pernah, lôn tuan meukat daerah timu. Ikheun lé ureueng bak lôn, "Kamoe, jan kamoe deungoe droeneuh peugah haba. Tapi kamoe Muhammadiyah." Kiban meunurot droeneuh Muhammadiyah, jan bak lôn. Lôn peugah ilôn hana lôn deungoe, lôn deungoe na geupeugah Muhammad, Muhammadiyah peutunjuk, Muhammadiyah ureueng keureuja peutunjuk Muhammad. Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah ureueng ikot buet Nabi. Geuikot Nabi keu Ahlussunnah. Keureuja Nabi keu Muhammadiyah. Mah ileumèe, ileumèe saban, Quran saboh, Nabi sidroe, Tuhan sidroe, saban ileumèe. Meunyoe saban pakai mupakè ureueng, nyang pakai wah hansém ileumèe lôn peugah. Bukti, bukti meunoe kah ngon lôn saboh sikula. Uroe nyoe kah ka jeuet keu Menteri Hewan, lôn mantong meukat ubat. Rumpeng kah, "Assalamualaikum Menteri Hewan." "Waalaikumsalam." Kabi péng, kabi bu, kabi kupi-kupi keu lôn kah ka jeuet keu Menteri Hewan. Meurumpok teupeu singoh, "Assalamualaikum Menteri Asèe." Nyang kabi péng bukan tipak. Oh, nyang putroe meunyoe peugah. Nyan, meunyoe takheun Menteri Hewan ureueng beungèh, oh takheun Menteri Asèe, oh takheun Menteri Hewan hana beungèh, oh takheun Menteri Asèe beungèh. Peue asèe nyan kon hewan, peue hewan nyan ureueng asèe-asèe u dalam. Ci peugah. Ureueng mupakè bandum wah hansém ileumèe, blah deh geurutai na gampông saboh. Di awak Arab hanjeuet basa Portugis, di Portugis hanjeuet basa Arab. Di Arab peugah lam, di Portugis peugah no. Kai meulhö dua. Trok ulama nyang na ileumèe, keupeue kon pakai sabe-sabe Islam. Ka meunan Abu, jih peugah lam, ilôn kupeugah no, bandua ka jeuet pakai nyan. Lam bahasa Arab tidak, no bahasa Portugis tidak. Boh aju gampông nyan lam no gampông tidak, tidak. Hana pakai lé tang ureueng nyoe Teungku. Nyoe keujeuet nyoe teungoh ipeula ureueng inong Teungku. Nyan meunyoe agama ipeupakè kabeh ureueng Aceh bèk salah. Sabab ureueng mah ulôn tuan peugah, maka ulama ikeue, ulama ilèe bèk meukab, sabab ilmu lhèe boh. Fiqah, tauhid dan tasawuf nyoe hana sama Teungku. Maka ureueng Aceh Teungku, ngon agama Abu Apa sekalian. fanatik, maka disinoe kheueh bèk peulagot agama laén bak geutanyoe karena pakon, bèk ureueng laén meukat agama bak geutanyoe teungku. Lôn lakèe meu'ah sabab nyoe politik Abu Hafsah hati-hati. Mari lôn tuan peugah siat. Jadi nyoe lôn tamong lam acara deungon beugöt, sabab lôn tuan nyoe ureueng meukat ubat memang teungku. Lôn tuan meukat ubat 46 thôn ka. Lôn lakèe meu'ah, meunyoe lôn tuan meunyoe lôn harap geupèng meukat ubat hana lé meurumpok bak keulimong ngon droeneuh. Sabab lôn tuan meunoe lôn peugah ilôn, kon hana galak geupèng. Bèk salah, lôn mita pèng kapan pun berbalik hujan ke langit tetap halalan thayyibah. Tidak perlu banyak tapi tidak perlu banyak tapi halal. Watèe thôn teudong partai PA di Aceh, nyoe thôn teudong partai PA di Aceh. Lôn tuan itelepon lé Yet Wan, Yet Wan ureueng Ulèe Glé, anggota DPR Demokrat Pidie Jaya di Jakarta. Geukirém pas foto lhèe kali peuet lhèe ôn, lôn peuteubiet kartu tiket SBY. Sibuleuen sigoe droe ikot tiket jak u Jakarta. Engkau pesawat soe bayeue Bang Yet lôn tanyong? Ibayeue lé SBY, tamong lam istana bebas, nyang penting beujeuet keudè jurkam Demokrat Aceh. Pada tanggal yang sama, lôn itelepon lé Yahya Muan keunoe u Banda Aceh almarhum, Sekjen PA. Trok u Banda Aceh, tamong lam kantor pusat PA. Nyan Abu Radak nyan peugah haba, lôn tuan baca doa. Icok nan lôn lé Adrian Beransah ipeutamong keu jurkam PA Aceh. Uroe kampanye phon di Lhokseumawe, itugaskan jak kampanye u Lhok. Kantor lakèe meu'ah teungku, lôn tamong u rumoh Darwis Jeunieb lakèe pèng 200, ipuki dompet 100 ijo. Beurangkat u Lhokseumawe tamong u lapangan, lôn meurumpok ngon teungku di geudong. Lôn peugah lôn teungku peurintah Banda Aceh jak kampanye keunoe u Lhok. Geu-eu ateueh lôn meunoe tiga geuboh muka. Geuboh aju muka, pakon? Lôn peugah lôn peurintah Banda Aceh jak kampanye u Lhok. Teuh geu-eu ateueh lôn hana yakin, hi cangkada lôn, hana hi, hana potongan ureueng. Mungken dari Banda Aceh geupike lagèe nyan. Lôn tuan teuh hana beungèh lôn, hana deh geubi jadwal. Watèe arwah Ahmad Dewi lôn tanyong bak Teungku Ahmad. Droeneuh idrop lôn idrop. Peue jeuet droe idrop lôn han tai, droeneuh han tai ipoh lôn ipoh. Ci jaweueb pakon? Hana geujaweueb Teungku Ahmad, beuluwah kubu. Heh, heh, bèk neukhem, ci jaweueb. Peue jeuet droeneuh han tai ipoh lôn ipoh. Hana geujaweueb. Hana jaweueb, jaweueb ilôn, meunyoe kon peugah kon. Droeneuh idrop han tai ipoh lé awak nyoe, droeneuh lagak ureueng. Teungku Ahmad Dewi lagak, ôk patah manyam, idong mancong, igoe meuseudeh jagong, bahô keumang, ureueng raya panyang, kulét glue lagèe punai masak, kuyue masak meukilat-kilat. Nyai Samalanga hana beuet uroe Jumat geujak lam keudè, geugeureumbang ôk, tanyoe galak keu gobnyan. Droeneuh tari ureueng, maka droe han tai ipoh. Lôn hi cangkada ureueng benci ruman. Nyoe peue kon, ci jaweueb. Heh, heh, keu hana geujaweueb, ndak ka meuninggai. Maka lôn bukan, lôn tukang Banda Aceh jak kampanye u Lhok, hana peue mang, kita mulia apa saya. Itelepon lé Sarjani keunoe Sigli, ono hak teupot. Teungku neujak keunoe neupeugah haba u Keumala keu Sarjani, hana peugah keu nyoe beuklam. Lôn gila gah mata ibi pèng 500 lé Bujang Salim. Oh, Bujang Salim. Mugreb hana seumayang, bu hana pajoh, demi partai PA. Itamong u Keumala. Nasir Adam oki upati ateueh peudiyeu mantong udeb. Watèe jih oki upati, treun jih lôn peugah haba. Saboh teugok kupi hana lôn jieb. Lôn woe inan ibuka rapat di Darul Bahkan Tobi PA Bireuen. Seupôt gohlom trok lôn gohlom rapat. 150 boh moto ureueng GAM. Geubeurangkat Langkat Teumieng geujak keudeh u Meulaboh dan Langkat Teumieng. Di Lhokseumawe nyan teungku lôn tinggai dua lôn. Lôn kampanye sampai malam minggu teunang mantong lôn kampanye bak tikungan Turmai ngon soe? Ngon Teungku Mu'aruddin. Teungku Mu'ar ketua DPR, ureueng PA, ketua DPRA Banda Aceh, Teungku Mu'aruddin. Neutanyong padub ribèe na ibi pèng, tapi keu lé awak nyan bak lôn droeneuh tangoh ngon Teungku Mu'ar dua na. Ho neujak dua na, gata rapat dua lagèe boh ngon kreh rapat dua, beutôi lagèe boh ngon kreh rapat. Tapi hana jipakai keunoe boh ngon kreh, sabab nyang mangat nyang keu boh, kreh teutap meulanya, rapat ubé rapat keunoe keudroe. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah bak teungku. Zaini Abdullah jeuet keu gubernur sinoe Banda Aceh ngon Zaki Manah, u Meulaboh luwa kampanye ngon soe? Ngon Sunarko, ngon Maijen Kopassus nyang idrop di Jakarta. Lôn lakèe meu'ah bak teungku, nyang keujeuet maka lôn peugah, lôn kon peureulèe keu peue laén teungku. Hawa nyang tapeugah, peuseulamat bansa donya akhirat. Abah peunsa sekalian tuan lakèe meu'ah, mengangkat harkat dan martabat bansa Aceh. Ternyata ureueng mita seudeukah meulupa jai nyoe di Aceh. Lôn lakèe nyang keujeuet maka lôn peugah bak teungku, nyoe meunyoe kon ulama peuseulamat bahaya Aceh. Karena pakon meunoe lôn peugah deh. Jakarta peusumpah ureueng nyang lagèe nyoe, sumpah Jakarta. Ya, imat Quran. Nyoe sumpah Jakarta, lhèe mètè ngon ulèe. Lhèe mètè ngon ulèe nyoe, hana toe ngon ulèe. Di dalam peugah mètè Quran, dah jibalok, jibalok ngon ulèe Quran. Mantong taeu nyoe lagèe nyoe imat Quran, ikon lhèe mètè ngon ulèe. Apa baca dengan apa ikon? Kalam ke kaca bumi Allah ikon. Ke demi Allah, kan bumi Allah kan? Bumi Allah ikon. Tapi geutanyoe Aceh jelas-jelas ngon peue tameusumpah. Heran ho, ilong ro. Lam meuseujid ngon Quran asli. Lam meuseujid dum seumai ngon Quran asli tameusumpah. Peue tameusumpah, peue nyang ureueng teujadi. Nyang meunyoe kon ulama peuseulamat Aceh, neujamin Aceh han lé meurupa pelajaran Tuhan leubeh bak tsunami. Nyoe keujeuet mari lôn peugah, ureueng Aceh beumeusaboh, ulama beumeusatu. Lôn lakèe meu'ah bak teungku Abu Hafsah. Pikir nyang baik, bukan nyang keinginan, sabab meunoe lôn peugah. Uroe nyoe manusia teungku berbicara benar. Jangan membenarkan yang biasa. Coba biasakan yang benar. Jangan membenarkan yang biasa. Sabab sifat manusia uroe nyoe meunyoe tapeugah jeuet barangkapeue, meunyoe hana ikhlas dalam diri, bukan bak pakaian geukalon lé Allah. Bak manusia dua peue sagai adék-adék, teungku-teungku. Yang pertama, lidah bék dusta, até bék brok. Lidah bék dusta, até bék brok. Nyoe ka jeuet bak manusia. Kon casing peureulée beulagak bak Tuhan, hana peureulée casing. Até meugrek, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah." Bék lé takheun keu Allah Maha Suci, yang Allah tetap suci. Tapi keupeue takheun subhanallah até meugrek, "Maha suci Allah"? Takheun keu gobnyan Maha Suci Allah, "Subhanallah, Maha Suci Allah." Tanyoe tukang kheun beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet, barô takheun óh meugreb, "Subhanallah." Nyoe ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Meunurot droeneuh kiban? Nyang keuleuet lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui. Nyoe keuhinoe nyang peunteng adék-adék lôn. Maka geupeugah lé saboh filsafat ulama tasawuf, "Inna fi yadi isbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara di jaroe-jaroe generasi muda. Nyoe keu generasi muda nyang cinta kedamaian, generasi muda nyang cinta kebenaran. Tameudoa bak Allah, nyoe meuah lôn tuan peugah komunitas Kanat Bu nyoe beuberhasil teungku, beuhidup, beuteuteurimong lé masyarakat Aceh, saudara. Lain tidak ada jalan. Karena apa kon? Geutanyoe yang penting berjuang demi ikhlas. Allah akan geubantu satu saat, pasti Aceh akan berjalan. Sabab apa kon lôn peugah meunan? Abu keu saudara teungku-teungku, Allah akan memihak kepada yang benar. Qul ja'al haq wa zahaqal batil. Walaupun uroe nyoe takalon keujadian jih meunoe, tapi Allah bekerja tidak ada waktu. Kun kata Allah jadi, mungkin besok bisa berbalik apa yang kita tengok sekarang ini. Lôn lakée meuah, mari lôn tuan lôn nyoe lé siat. Nyoe teuk lôn peugah haba ilée, lôn peugah haba ubat lôn meukat nyoe, ubat lôn meukat meunyoe na sayang keu lôn teuk neubloe beu sapo. Ubat lôn meukat nyoe alat komunikasi lôn. Bék salah, mah hana lôn meukat ubat, hana ngon lôn boh meunyoe moto. Tapi meunyoe na péng neubloe, meunyoe na peunyakét cocok ngon peunyakét, meunyoe hana jeuet neulakée pré dan lôn bi pré hana payah bloe. Geutanyong lé ureuëng neubi pré kaya droe kon kaya. Lôn bi pré nyoe masa Irwandi jeuet keu gubunur phon 2009, ipeugah bak koran ureuëng Aceh jak mubah na peuh Peneng, jak mantong beunajoh rumoh sakét seubah lagi di Peneng, kheun Irwandi bak koran. Lôn tuan meututoe bak ureuëng nyoe kon rumoh sakét peureulée beugét. Peue cit nyang peureulée beugét di Aceh nyoe nyang di dalam rumoh sakét bék na lé binatang, beumanusia bandum. Na cara peugét ya? Ijin neupeugah meunan. Meunyoe cara gubunur uroe nyoe tamong rumoh sakét Zainuddin, rumoh sakét Banda Aceh, nyoe ubena dokto ka buet nyang peutimang syedara Nova nyoe peutimang mandum ubena dokto. Meunyoe aneuk geutanyoe tamè ngon BPJS, 5 uroe hana trok dokto lom. Keupeue rumoh sakét paléh nyan lagak meunyoe dalam mantong binatang gohlom manusia. Watée Isra Mi'raj Nabi meukab sie ngon sie lagée nyoe. Geutanyong lé Nabi bak malaikat, pakon sie ngon sie meukab, "Umat gata, hai Muhammad, óh akhé jameun nyang keu lagée nyan, kaya sabe kaya, gasien sabe gasien." Ata Nabi peugah ka trok. Jepang ipeugah boh 50, iboh mor 50, bawoe 10 mor lapan, beucara muntit hana jipeuloh reuloh drat. Meunyoe meunan nyang kaya sabe kaya, malém sabe malém, gasien sabe gasien. Nyang hana péng lôn bi pré ubak lôn kareuna lôn hana péng. Keu bantang huköman bak punyueng kheun bansa, peue geupeugah lé bansa? Geutanyoe bansa Aceh saban-saban bandum bansa Aceh. Tanyoe bansa Aceh saban-saban bansa Aceh. Saban-saban bansa Aceh. Ilôn uroe nyoe Innova lhée boh, double kabin peuet boh, galon minyeuk dua boh, simpati teuta 30 boh, sawét 2000 hektar, toko 100 boh, inong peuet boh, rumoh lapan boh. Na saban lom ngon droe? Saban watée masa gasien, óh ka kaya, sabe kaya saban, nyan bék peunafi nyan. Itu alam nyang membuktikan kon haba ulôn tuan. Nyoe ubat nyoe lôn bi pré meunyoe hana péng. Guna ubat ulôn tuan nyang lôn meukat biasa nyoe saudara, saudara lôn nyang na di lingkungan lôn tuan nyoe, meunyoe na keunong seurangan batée kareueng. Batée kareueng, ya neukeusiking hana jeuet plah. Neucok ubat lôn tuan saboh kotak neupajoh. Malam nyoe neupajoh saboh sendok, malam singoh teurimong batée kareueng, iteubiet kareuna Allah lôn peugah toh lam glah. Nyang bék bi jameun nyoe ureuëng hamé, lôn takot gugur dan rancong bulu. Tapi meunyoe lé madeueng keuluwarga geutanyoe neubi ubat nyoe 100 malam. 100 malam geupajoh anggota vagina rapat lagée masa gadis. Meunyoe sayang bi keu ureuëng inong 100 boh, meuhana sayang bék. Sabai inong teuh aneuk gob, nyoe gohlom tameukawen lé teuh mandum tari-tari. Ban trok watèe nyoe ban na dua boh neuk, igoe labah ka dua oi teungoh. Bajèe kutang ka buta taloe ka jeuet keu dah panyöm. Rok-rok woe blang ka bau peukan, ka keunong ie blang ka kreueh ka jeuet keu seureukah mani iték. Oh, ta-eu punggong rot likot paih ngon toe deungon. Tajak u pajak meurumpok ngon Jawa meukat jamu, teutrek lidah lidah meuruwa-ruwa. Padahai inong droe pih hana kureueng tari. Rawatan han sép lé. Sithon dua goe geuhôi inong u blang. Bèk ilèe inong keubeue luka kok teungku. Nyang keujeuet nyoe lôn lakèe meu'ah nyoe jeuet bi keupada keuluwarga. Lôn lakèe meu'ah nyang bèk bi ureueng inong hamel beuh. Lôn lakèe meu'ah adék ulôn tuan meu'ah adoe. Adék tari. Nafah nyang kreueh su takue watèe malam. Khem nafah keu lé goe. Ka peugah agam, abang agam, kam ka keu goe. Bèk lapah keu lagèe bèe punggong ka jauh ureueng keu keudeh. Nyoe meunyoe khem lapah ngon teuh mamèh jeuet 10 malam beuberturut. Gadôh bèe lapah. Lambung tidak ada cerita. Lambung barokon hana ureueng keunong lambung. Jinoe 80 persen ureueng meulambung. Uroe jih ie bon tanoh tajép. Jinoe ie pet, ie sulang, ie aqua. Ie nyan meugadôh kaforit. Kaforit bèk ilèe pruet ureueng seumén weueh keunong kaforit. 24 jeuem ie kaforit. Dinding usus lipéh, usus luka. Nyan kupi sasat bermasalah ngon lambung meumandum. Lambung bila amanah angén lambung iék bak ulèe, sering mumang dan pening. Angén lambung itamong bak keuieng, keuieng sakét. Berbahaya angén lambung itamong bak ulèe até. Reuloh pankreas, jeuet peunyakét gula, darah manis. Tanda-tanda angén lambung bak ulèe até, ibabah meulatun, ibabah meuleune, ibabah fét, até sering peudeh. Ka usok igoe beungoh meulok-lok, nyoe angén lambung di ulu até. Jeuet jamu lôn tuan lagèe nyoe cara keureuja. Saboh sendok malam, saboh sendok beungoh deungon ie hangat biasa. Satu hari dua kali. Lambung singoh beungoh jak WC, brrrr, hidup. Kan sering, bèk salah. Meunyoe batèe kareueng dibongkar, hana péng lôn bi pre. Keupeue lôn bi pre? Kan di sinoe mantong, di mana-mana lôn bi pre jamu nyoe meunyoe hana péng. Kan makna lôn tuan ureueng kaya. Saudara lôn di Aceh inoe gasien. Sabab ekonomi ureueng Aceh uroe nyoe ka lagèe ureueng meukilah boh. Na teuoh dek ureueng meukilah boh, tajeuet urot hai jeuet theun, tajeuet theun hai jeuet urot. Nyang keumeunan ureueng meukilah boh. Nyang keumeunan ekonomi Aceh. Oh, na barang hana meuhoba, oh, hana barang meuhai. Nyan rhom keu lam pulo nyan mantong meulhèe uroe, nyan hana meuhoba lé surée, ka 3 ribèe sikilo. Ban ka hana barang ka meuhai, nyan ureueng Aceh. Nyan baroesa panen capli nyang pai laweueng, 4 ribèe rupiah han lagoe sikilo. Engkoh po capli 100 ribèe, yue capli 4 ribèe, brok capli lam keuliweueng hana meuhoba. Panen boh timon teuwak nyang pai biru, nyan 1 ribèe rupiah han lagoe sikilo. Lôn 20 ribèe lôn bloe saboh beca barang iyue. Hana meuhoba barang Aceh. Watèe na barang hana meuhoba, watèe hana barang meuhai. Nyang keu lagèe ureueng meukilah boh tajeuet urot, hai jeuet theun, tajeuet theun, hai jeuet urot. Uroe jeuet kon ekonomi Aceh jeuet rhom ngon aki meunoe péng, oh. Oh, tajak u Aceh. Nyoe ureueng jak u peukan hana lé ureueng agam. Ureueng inong jak u peukan. Uroe jih ureueng agam jak u peukan, mé péng saboh kantong. Ureueng nyang bloe punya galak jok péng leubeh bak inong atawa u peukan. Nyoe jinoe watèe geujak u keudè u peukan ureueng Aceh, jok péng lé inong 50 ribèe, ha, péng 50 ribèe jak u peukan. Bloe asam, bloe sira, bloe capli, bloe eungkôt. Nyoe leubeh 15 ribèe, bèk na jép kupi, neupuwoe lôn keuneuk trok péng koperasi teungoh beungoh pulang. Nyan hana lé ureueng Aceh jak u peukan, ureueng agam mandum jak. Hana lé ekonomi, lam-lam jeuet teukalon barokon teuh keumeukoh ya Aceh, teutak lom jép kupi susu pajoh bugureng péng upah keumeukoh. Aneuk muda lé keumeukoh jak u peukan bloe silop, bloe dompet, bloe toki nyang péng upah peurontok. Inong balèe lé keumeukoh jak u peukan bloe daster, ureueng balèe jilbab, bloe bajèe natim, péng upah peudeungoh padé. Lagot kupi paruek di gampông, di Cat Keueng rata sagoe, teuh rot peukan saboh keudè, 10 kilo saka. Nyan meunyoe watèe keumeukoh. Nyoe jinoe watèe keumeukoh kupi nyang lagoe lé kueh hana saboh jolé, awak Jepang keumeukoh. Ureueng Aceh tatabeunoe gampông, ta ureueng agam watèe keumeukoh uroe nyoe lagèe maté peurumoh duek. Duek dua tanyong bak boh puna haba. Nyang tarek meutim nyang keunoe meutoe keunong boh barô sama rata. Sadeueb ka abéh meukeuratan di Aceh, hana pat teumeupah lé adoe. Nyoe keubeurjakalan peurjalanan kiban ekonomi, hancô total ekonomi Aceh. Pakon? Kon hana péng. Peusalah, peujabat tanyoe ureueng bangai. Bapak Ibu sekalian, kiban hana péng di Aceh, peue geupeugah lé Apa Kria? 86 triliun péng Aceh, péng nyan otonomi khusus mantong ka. Tapi peue nyang harôh tapeugah? Nyang di ureueng peugah pih lagèe nyang bangai, kiban na peugah teuma. Jadi maka lôn peugah ilôn Bapak Ibu, mari lôn tuan lôn, nyoe lôn tuan pih peurhatian nyoe paham, nyoe ban cara kerja jih bah. Nyoe adék lôn meunyoe nafah meukhét jeuet ngon teumamè bah. Pi meunyoe ginjal bersih, batèe kareueng iteubiet, batèe kareueng jeuet peugah surat, cara jeuet lagèe nyoe, saboh sendok eunteuk malam. Nyoe hana kupi, biasa lôn peurasa lé lôn. Nyan lagèe nyoe, lagèe nyoe saboh sendok. Ie hangat sikhan glah. Beungoh sigoe, malam sigoe, dua kali satu hari. Nyang peurtama, lheueh neujieb jamu nyoe saboh kotak, syedara lôn Yusuf biasa. Dua kali satu hari. Iek ka gleh, ka putéh lagèe aqua. Sabab lam keuseuhatan geupeugah, meunyoe tanyoe agam kuto boh keuronen kleb mani kuto. Ureueng meunyoe kuto kleb mani, iek tatoh sering kuneng. Nyan 'oh tabeuseutuboh tanda kleb mani kuto, 'oh tabeuseutuboh ngon ureueng inong hana treb. Gohlom nempé sudah neumpah, gohlom trok tayue rot uyueb. Meunyoe kuto blah rot wie, nyan idéh buat iek ceuko, kleb iek kuto. Pakon kuto boh keuieng, kupi, susu, teh tajép, disaréng di buah pinggang. Nyoe jamu nyoe lôn boh dalam ôn keujibling, kumis kucing, tutôp bumoe, bayam muduro, ukheue jôk, ukheue nalang lakoe, ôn pukat takengon, tuleueng noh, ôn gaca, boh hanya-hanya, rancong buloh, keudawong, jeurai itam, boh keumudée uteuen, beureuséh batu karang. Gleh boh keuieng, jieb dua goe siuroe. Lheueh jieb dua goe siuroe, nam goe jieb saboh kotak nyoe, tarek saboh kotak treuk, pakèk boh manok ngon kupi göt. Nyoe peue lôn boh lam jamu, peunang, halba, jeura manéh, jeura eungkôt, kulét manéh, pulo sari, adah pulo sari, boh keumukoh, kaca-kaca, boh halia, boh rangkue, boh cuko lôn boh u dalam. Nyoe alami, jamu Aceh peuet boh nyang göt. Nyang peurtama cap tani Banda Aceh, nyang keudua cap tupai bireuen, nyang keulhèe rencong pesto jamu Said Uli Darayeuk, nyang keupeuet jamu lôn nyang göt.